A MAMMÀ OI MAMMÀ, MAMMÀ, MAMMARELLA MIA Sei stata sempre tutta la vita mia La vicerella dinti i bracci tu e tu mi imparaste tutte le cose di Dio E quando cominciai a camminare, quanti consigli mi riste tu, MAMMÀ O confessore mio tu diventaste, tutte le peccate miei tu confessavi Eppure poi, quando mi ammorai, prima foste tu a lo sapere A te confessai la passione mia, per Ada che era tutta la vita mia Mamma, non mi sapessi consigliare, e ad Anna l'hai già ancora sopportato Io che sono stato santa vicerilla, sono vecchio, ma sono sempre una giovia Grazie